Kochani, przed nami kolejny odcinek i kolejny, moim zdaniem, dość trudny temat, bo temat o uczuciach. Jednak dzisiaj moim gościem będzie Bartek, student psychologii, ale też teologii i filozofii, więc wydaje mi się, że ma szeroką perspektywę, bo o uczuciach i emocjach mi dzisiaj opowiedzieć. Jako ciekawostkę chcę też dodać, że Bartek spędził miesiąc na misji w Kenii, w czasie której zajmował się dzieciakami, więc na pewno i tam sporo różnych emocji i odczuć mógł odczuć. A może taka dość złożona gra słów, jednak to będą te jakby takie szczegółowe słowa, hasła, na których podczas dzisiejszego odcinka się skupimy. Także zaczynamy. Dzisiaj pogadamy o emocjach, uczuciach, trochę o poglądach, o wartościach, jednak z głównym naciskiem na uczucia. Bartka już Wam przedstawiłam, jak wiecie, jest bardzo barwną postacią, więc w moim odczuciu może to być naprawdę fajny i mocny materiał, bo wydaje mi się, że dużo ciekawych rzeczy o uczuciach jesteś nam w stanie powiedzieć, co? Mam nadzieję, zobaczymy, jakby czy te uczucia będą też widzowie podzielali. Mam nadzieję, że tak przy Tobie ciężko nie podzielać uczuć i emocji. Najpierw byśmy chcieli zacząć od tego, jak o tych uczuciach mówić. Jednak zanim zapytam się Ciebie o to, co masz nam na ten temat do powiedzenia, to jestem ciekawa, co tym razem myśli na ten temat młodzież Stuchowa. Także posłuchajmy najpierw ich wypowiedzi. Bastek, czy łatwo jest mówić o swoich uczuciach? Zależy. Zależy dla kogo. A powiedz mi, jak mówić takiej osoby wybranej? Jak mówić. Wydaje mi się, że powinieneś mówić to, co czujesz. Od serca, no. Asiu, jak mówić o uczuciach, twoim zdaniem? No, dla mnie dosyć łatwo. W sensie zależy też komu, bo trzeba komuś zaufać, żeby coś powiedzieć. A czy łatwo jest mówić o tych uczuciach swoich? Zależy kiedy. Co zrobić? Jak mówić o uczuciach, szczególnie wtedy, kiedy one są różne? Myślę, że uczucia są jakby o tyle tematem problematycznym, że w sumie jakby każdego z nas jakby dotyczą, bo jakby przeżywa się je w każdej chwili na dobrą sprawę, jakby jesteśmy po prostu skontaktowani, jakby, no nie chcę powiedzieć narażeni, bo to już ma dosyć jakby Negatywny, tak. wydźwięk, nie? Ale no na różnego rodzaju doświadczenia, więc też reakcje po prostu codziennie. Jednocześnie nie uwzględnia się tego, że różni ludzie mają, bym powiedział, w różnym stopniu dostęp do samego siebie. Że jakby gdzieś czasem się używa takiego określenia jak inteligencja emocjonalna. Jakby nie u każdego na tym samym, no właśnie, szczeblu powiedzmy się to znajduje. I nie chodzi mi o to, żeby jakby tutaj, no właśnie, traktować od razu kogoś jako, powiedzmy, osobę, nie wiem, gorszą, tylko warto jest to uwzględnić, że po prostu to, co ja komunikuję, nie zawsze dla każdego będzie odebrane w taki sam sposób. To, co ja chcę przekazać, będzie jasne i klarowne i zostanie, no, poprawnie zinterpretowane. No tak, bo w sumie na tę samą sytuację, na te same wydarzenie, które wywołuje w nas jakieś uczucia, o których powiedziałeś, na które jesteśmy gdzieś tam cały czas tak naprawdę nastawieni, no bo życie nam przytacza dużo różnych takich sytuacji uczuciowych czy emocjonalnych. Każdy z nas może zareagować inaczej, ale teraz ja lubię tak spojrzeć też na to trochę bardziej praktycznie, czyli załóżmy, jesteśmy w jakiejś relacji z przyjacielem, z przyjaciółką, jesteśmy gdzieś w grupie i coś się dzieje i każdy z nas czuje to inaczej. I teraz jak do tego podejść, jak to obgadać, żeby się przy tym nie pokłócić, żeby to, że czujemy inaczej, że mam w sobie to inne wyczucie, że tak powiem, nie poróżniło nas, tylko dojść do porozumienia w tym. Zacznę może trochę od innej strony, że wspomnę o tym właśnie, z czego to wynika, w sensie, że w różny sposób to czujemy, odbieramy, daną rzeczywistość. Dlatego, że każdy z nas ma inne doświadczenia. No na pierwszą myśl to przychodzi mi taki aspekt po prostu rodziny, bo jakby rodzina jest taką podstawową komórką społeczną, w której żyjemy. Jakby, nie chciałem, żeby to zabrzmiało aż tak naukowo. Dokładnie, no. Ale jakby po prostu taką komórką, grupą, w której się jakoś tam funkcjonuje, różnych tych kompetencji społecznych, tak to się właśnie określa, nabywa w różnym zakresie i każdy też ma jakby różnego rodzaju wrażliwość po prostu. Jakby dane słowo w różny sposób może się nam skojarzyć, jakby można mieć jakieś swoje po prostu na przykład traumatyczne doświadczenie, które niestety na tyle mocno gdzieś jakby swój ślad pozostawia, że w perspektywie czasu, nawet po latach, rzucając jakiś wyraz, który teoretycznie mógłby być totalnie neutralny, druga osoba jakoś po prostu
odczuję, że trafia mniej więcej to w tę pulę, w ten zakres, który jakoś jest tam może zraniony, jakoś delikatny i przykładowo po prostu nagle aż nie wiem, odskoczy, po prostu jakoś poczuję, że się po prostu zamyka, no właśnie, bo dotyka to jakiejś takiej bardzo Wrażliwej sfery, newralgicznej, no tak, takiej, przestrzeni. tak. A wydaje mi się, że każdy z nas ma taką sferę w swojej, której lepiej nie tykać, bo No, w może większym zaboleć, stopniu. nie? Albo właśnie do tego chciałem teraz przejść dalej, że myślę, że przede wszystkim samoświadomość, żeby wiedzieć w jaki sposób, dlaczego ja reaguję w taki, a nie no właśnie inny sposób, skąd to się bierze, bo kiedy ja tę mądrość nabywam, jestem w stanie podzielić się potem z drugą osobą. Jakby, kiedy ja, nie wiem, wchodzę w jakąś relację i widzę, że ona nabiera gdzieś tam jakiegoś tempa, chciałbym z tą osobą no, mieć jakąś większą łączność na co dzień, to jakby z czasem wręcz no jakby jakoś myślę naturalnie dzielę się takimi, no nie wiem, właśnie tą Uczymy wiedzą się na siebie swój nawzajem. temat, tak, że nawet komuś ułatwiam, daję trochę taki podręcznik obsługi samego siebie, że wiem, że nie wiem, w takiej sytuacji na przykład no reaguję w taki sposób, bo na przykład wiem, że coś się tam kiedyś wydarzyło. I jakby teraz no właśnie, myślę, że ważne jest, żeby mieć jakby z jednej strony, żeby starać się wyczuć tą drugą osobę, ale jednocześnie, żeby mieć samemu taką jakby otwartość, że kiedy mnie coś dotknie, to nie znaczy, że jest to jednoznaczne z intencją drugiej osoby, żeby mnie to zraniło. Co nie znaczy, że nigdy, no niestety takiego też celu ktoś może nie mieć, ale żeby jednak starać się jakby wejść, w pewien sposób zweryfikować, co tak na dobrą sprawę było w intencji tej drugiej osoby. No i teraz nasuwa mi się po tym wszystkim, co powiedziałeś, takie drugie pytanie. Czy w takim razie, kiedy te uczucia są różne, kiedy te reakcje są różne, bo w sumie to tak trochę jedno z drugiego wychodzi, czy zawsze te nasze uczucia muszą być zrozumiane? I tym razem znowu najpierw poproszę o wypowiedź młodych z Tuchowa. Czy nasze uczucia muszą być zawsze rozumiane? Nie muszą być. Dlaczego? A co nam to daje, że są rozumiane? Co nam to daje? Na pewno nam jest miło wtedy. Czy nasze uczucia zawsze muszą być zrozumiane? Nie zawsze. A co nam to daje, kiedy są? Wtedy wiemy, że jakaś osoba nas rozumie. Tutaj o tym powiemy. Czy zawsze muszą być zrozumiane? No nie. Okej, ale... Po części tak. Właśnie z tego, o czym mówiłem, z tych powodów, które mówiłem wcześniej, że jakby relacja, no to jest pewnego rodzaju nić, pomost między dwoma osobami, jakby to jest żywa tkanka, w sensie dwa organizmy, które w jakiś sposób wchodzą w interakcję, wzajemnie na siebie oddziałują i czasem jakby, żeby, no właśnie, dotrzeć do kogoś, trzeba jakby się dotrzeć, że zetrzeć, Okej, ale w powiedzmy, momencie, nie? kiedy ścieramy się z czymś takim, że nie rozumiemy. Na przykład ja często starłam się z tym, że ktoś totalnie nie rozumiał mojej na przykład wiary. Nie? Na przykład taki po prostu podając przykład. Wydaje mi się, że z tym może najczęściej się starłam pod kątem niezrozumienia i takiego, że jakby nie rozumiem tego, nie akceptuję tego i nie podoba mi się to. To no jakby jak może nie to obejść, tylko Okej, jak podejść do okej, czegoś okej. takiego, nie? Wiesz co, na tyle co jakby jak gdzieś powiedzmy, czy nie wiem, czy czytam, czy bardziej też może z własnego doświadczenia, to wydaje mi się, że w znacznym stopniu wynika to z tego, że my gdzieś na głębokim poziomie mamy trochę wgrane coś takiego, że jakby ja i ktoś inny, obcy, nie? W sensie pewnego rodzaju takie myślenie trochę plemienne. Tam można byłoby się odwoływać gdzieś do jakiejś psychologii ewolucyjnej, jakby skąd to ma jakby Tak. swoje korzenie, ale jakby dosyć mocna jest w nas taka tendencja do tego, żeby mocno się dystansować, kiedy czegoś nie rozumiem. Samo określenie w ogóle, na przykład ksenofobia, no to właśnie jest z greckiego kseno pochodzi od sformułowania właśnie inny, a fobia no to lęk, strach, Tak. nie? Więc w momencie, kiedy ja sobie uświadomię, że ta inność wcale nie wynika z tego, że ktoś chce zrobić mi krzywdę, że mi zagraża, to ja wtedy jestem w stanie no mieć jakby większą tę otwartość. Czyli nie wychodzi od razu z takiego założenia, że ty mnie nie rozumiesz, czyli jesteś do mnie wrogo nastawiona, tylko nie rozumiesz tego też może z jakiegoś powodu, z jakiegoś doświadczenia, które nie pozwala ci dzisiaj rozumieć mojego no podejścia, i nie? jakby Mojego uczucia. Myślę, że jak też poruszyłaś temat wiary, to jakby wiara dotyka bardzo gdzieś intymnej przestrzeni w sumie w człowieku i
Teraz mi się takie przyszło do głowy, to taki psychiatra Viktor Frankl, jeżeli dobrze pamiętam, prowadził takie badania, że jeżeli zapewni się człowiekowi jakby dogodne warunki, jakby w pewien sposób będzie czuł się jakby bezpiecznie no właśnie, żeby móc rozmawiać, opowiadać o tym, co jest w nim, to znacznie łatwiej przyjdzie mu nawet opowiadanie o takim wymiarze seksualnym niż doświadczeniu gdzieś jakimś duchowym, jakimś religijnym, tak. że to pokazuje, że to jest przestrzeń tak bardzo jakoś zakorzeniona w nas, że potrzeba dużej takiej, no właśnie poczucia tego bezpieczeństwa, że ktoś, kiedy tam wejdzie, nie będzie ingerował no w sposób jakiś taki, no nie będzie, Mocno, nie będzie, no no właśnie. chciał mnie jakoś tam skrzywdzić. I też myślę, że no nie ukrywając, po prostu ludzie często mają obraz wiary jako pewnego rodzaju zakazów, po prostu nakazów, jakby Tak. pewnego rodzaju nawet ideologii, po prostu takiego schematu, wedle któregoś Powinniśmy żyć i funkcjonować, tak, decydując na się przykład, no, na daną wiarę czy religię, w którą I- chodzimy, nie? po części tak jest, ale to jest bardziej efekt jakby końcowy, że tak powiem, tego, co my wierzymy jako chrześcijanie, że jakby my się kierujemy, nie wiem, dekalogiem, dlatego, że jakby... Jest to dla nas ważne, Tak, istotne. I właśnie, że to jakby wynika gdzieś z osobistego spotkania, nie? I jakby dla kogoś z zewnątrz, no to jest tak jakby, nie wiem, ktoś może mieć takie poczucie, że nie wiem, nie doskakuje do naszych jakichś ideałów, przekonań No. typu on nie chodzi co tydzień do kościoła. Jakby dla mnie jakby byłoby wręcz dziwne, gdyby ktoś nie miał tego doświadczenia, a wymagał od siebie, żeby chodził, nie wiem, co tydzień do na kościoła. mszę, że to jest jakby ostatni jakby łańcuch ogniwa, nie? Że jakby to wynika z tego, że ja chcę, bo czegoś doświadczyłem wcześniej, dlatego no w taki... Tak, doświadczam osobistej relacji z Jezusem, czuję Jego obecność i jakby aktywność w swoim życiu, w związku z czym chcę zbliżyć się do Niego między innymi przez tą niedzielną Eucharystię i wtedy jakby ma to dla mnie taką ogromną wartość i jakby rozumiem też sens tej Eucharystii, nie? Tak jak jeszcze teraz też dopowiem, mi przyszło odnośnie na przykład 10 przykazań. Dla mnie to jest jakby jakoś taka bardzo, nie wiem, pocieszająca, że tak powiem, intuicja, kiedy jakoś gdzieś to we mnie głęboko zarezonowało, że jak się zajrzy oryginalnie do, w sensie, no tego jak powiedzmy 10 przykazań brzmiało, Tak. to nie są pewnego rodzaju, albo zacznę z innej strony, tam jak jest powiedzmy nie zabijaj, to nie jest nie zabijaj, tylko nie będziesz zabijał. Zasadniczo subtelna różnica, ale uwzględniając ten kontekst, to Bóg mówi do człowieka, jeśli będziesz ze mną, nie będziesz zabijał. Ja to wszystko w tobie zrobię. Nie będziesz kradł, nie będziesz cudzołożył, etc. Więc znowu to wszystko wynika jakby z tego, co się zadziało wcześniej, co jest jakby gdzieś naszym doświadczeniem. I myślę, że warto jest wrócić do tego źródła, bo to potem jakby dobrze widać no, w takim codziennym funkcjonowaniu. Przekłada nie? się na Tak, nasze no życie. dokładnie. Okej, a idąc teraz dalej, ale też czym jest wolność uczuć? Bo często mówimy, głośno zresztą jest teraz o tej wolności, szeroko zrozumianej, czasami mam wrażenie, że nie do końca jednak rozumianej. I o to też bym chciała się Ciebie zapytać, jednak najpierw nie ukrywam, że bardzo mnie interesuje, co powiedzą na to młodzi. Wolność uczuć to jest mówienie o swoich uczuciach do drugiej osoby. Wydaje mi się, że bez takiego zawstydzenia, według mnie. A jakie ona ma znaczenie w relacji? Jakie ma znaczenie? No bardzo duże ma znaczenie, wiesz. To o to chodzi chyba, żeby się nie wstydzić siebie i żeby do siebie mówić o tym, co czujemy. Bo wtedy ta relacja jest zdrowa. Czym według Ciebie jest wolność uczuć? Wtedy, kiedy mam osobę, której mogę się zwierzyć i wszystko jej powiedzieć. A jakie ona ma dla Ciebie znaczenie? Taka wolność. Bardzo duże. Wolność uczuć? Tak jak już gdzieś też myślę, na początku wspomniałem odnośnie tego przeżywania, że w różnym jakby stopniu nam to przychodzi właśnie ta wolność, to w sporym stopniu od tego, jak byliśmy odbierani na przykład jako dzieci, kiedy coś zrobiliśmy i patrzyliśmy, że są jakieś granice, okej, tutaj mi nie wolno tego jakby przekraczać, ale myślę, że dobrze jest właśnie zdać sobie sprawę z tego, że żadne uczucie, żadna emocja nie jest zła. W sensie, no właśnie, uczucia, emocje, one wszystkie pod względem moralnym są neutralne. Jakby to, w jaki sposób to, że pojawia się coś we mnie, nawet coś, co mogłoby się wydawać no, nieprzyjemne, to właśnie, to nie jest złe, może to być trudne, ale jakaś pewnego rodzaju złość, niechęć, coś, no właśnie, na jakąś sytuację,
to paradoksalnie w momencie, kiedy ja to będę tłumił w sobie, kiedy tego nie zauważę i w jakiś sposób nie będę chciał czegoś z tym zrobić, typu nie wiem, powiedzmy nie pójdę tego wybiegać, czy jakoś Aha. nie będę udawał, że tego we mnie nie ma, to wtedy to w pewnym momencie już nie da się tego dłużej wypierać. To będzie tak mocno narastało, że przyjdzie jakaś sytuacja i nie wiem, ja po prostu Pęknę. wybuchnę, nie? Mhm. I wtedy właśnie dostanie się komuś, kto po prostu Rykoszetem. dostanie rykoszetem, gdzie to wcale nie była jego sprawa. Wina, no. W sensie, no właśnie, nie on był przyczyną, tylko to był po prostu ten kamyk, który spowodował, że Tak. lawina poszła. Dlatego myślę, że tak ważna jest znowu ta samoświadomość i łącząc to też gdzieś, nie wiem, tak z elementem wiary, to w sensie ja bardzo wierzę, że to Bóg nas stworzył w taki sposób, że jesteśmy jakby jednością, nie? Mhm. No jakby człowiek to jest ciało, umysł i duch. W ogóle to jest niesamowite, bo z pierwszych liter to wychodzi cud, że człowiek to cud. Więc ja lubię bardzo w taki sposób o tym myśleć, bo to też Super. jakby gdzieś tę godność uwydatnia. Ale co za tym idzie, że to, że ja coś przeżywam, jakąś emocję, mówi mi o tym, co się we mnie dzieje. Po prostu te wszystkie poziomy wzajemnie ze sobą się przeplatają. Składają. Przykładowo, nie wiem, to w jaki sposób się odżywiam, wpływa na funkcjonowanie mojego organizmu. To w Tak. jaki sposób organizm funkcjonuje, wpływa na to, w jakiej jestem, nie wiem, gdzieś kondycji, jaki mam nastrój. Tak. To już wpływa na to, jakie ja mam myśli. Mhm. A to, jakie mam myśli, no do tego już niedaleko, jakie ja podejmuję decyzje, a to w konsekwencji jakby rzutuje na samego ducha. Albo, nie wiem, z drugiej strony, jeżeli duch jest zainfekowany, chyba mi jeżeli duch jest zainfekowany, no to jakby to się będzie wyrażało też... Wychodziło na zewnątrz. Dokładnie, nie? No, czyli jakby rozumienie wolności uczuć przez takie, że jakby do każdych z tych uczuć, do których dochodzi, mamy prawo je Tak, przeżywać tak. i żadna z nich nie będzie dla nas zła, bo każda z nich będzie wynikała z czegoś i kwestia tego, na ile będziemy potrafili znaleźć właśnie w samej tej świadomości sposób na to właśnie, czy ja potrzebuję wybiegać, czy ja potrzebuję pójść na siłownię, czy ja potrzebuję U na każdego przykład inaczej pójść to do trochę kościoła i to przebiegać. przemodlić, nie? Same emocje w żaden sposób nie są złe, ale to, co my już z nimi robimy, za to ponosimy konsekwencje. Tak. Dlatego właśnie warto jest jakby już w zarodku się temu Przyglądać, tak. Ja bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę. Wydaje mi się, że ten temat byśmy mogli jeszcze po prostu kontynuować mnóstwo czasu, więc może jeszcze będzie styczność jakby do tego, żeby coś gdzieś razem nagrać, czy pogadać jeszcze na ten temat. Ja Wam dziękuję za to, że jesteście z nami tutaj. Dzięki też jeszcze raz właśnie Bartkowi. Słuchajcie, Bartek też prowadzi pod hasłem Vanita z wyboru w mediach Instagrama i Facebooka i możecie go znaleźć na YouTubie. A co tam znajdą? A no w sumie takie treści bardzo podobne do tych, które dzisiaj omawialiśmy, bo No. jakby gdzieś na dużo jest tam o człowieku, w sensie właśnie więc też o psychologii, o duchowości, o kulturze i szeroko pojętej sztuce, ale jakby mam nadzieję, że nie z jakąś taką pompą, tylko w takim wymiarze codziennym, gdzie każdy będzie mógł coś dla siebie wyciągnąć. znaleźć. Jeżeli Was tak samo jak mnie ta dzisiejsza rozmowa gdzieś zainspirowała i zaintrygowała, bo ja jestem jeszcze bardziej ciekawa, pomimo że znam gdzieś trochę tą twórczość Bartka i jakby znam tę stronę, to zapraszam Was jak najbardziej właśnie na Vanitę z wyboru, żeby poznać szerzej i zobaczyć szerzej ten punkt widzenia życia, kultury, wiary, psychologii, teologii i bardzo szeroko rozumianego świata z punktu widzenia Bartka i do zobaczenia za miesiąc z Panem Bogiem. Dzięki.